võit on võit, et algus oli kaitsus. Kaitsus oli pemmed, et ei pemme ole hea sõna. Ma ei olnud siis nii hästi valmis, et esimene veerand on 27 punkti. Tabasid ka raskeid viskeid, aga, aga pigem nagu olime nagu ooletud või mõned meid tahtsid liiga palju, et tuli siis lapsakaid sisse, mida mäng edasi. Saime nagu kaitses oma asjad paremini tööle ja järgmise kolme veerandiga võib nagu võltpildis vähemalt kaitsepoolega rahul jääda. Võitan tabelis ja loodame, et liigume ülesmäge järgmiseks mängu.